Selâm aleyküm, efirde Ava arareti, studiyada Lilâ Vecat çalışmaqta. Kamçatkada yerleşken Bezımânıy adı ile bütün dünyağa belli olğan yanardağ bugünki künde fışqıruvğa azırlanmaqta. Bu haberni bizge dağnı köz etken alimler bildirdiler. Olarnıñ aytqanına köre, yanardağ dört seneden berli yuqu şekilde edi, amma noyabr ayınıñ soñunda anda uyanuv protsessleri başladı. Dekabrniñ ortasında ise yanardağnıñ içindeki arareti yükselip başladı. Şimdi ise Qırım yarımadamızdaki ava arareti. Qırımnıñ ğarp tarafında Kezlev ve Aqmeçitte bütün kün üküm sürgen bulutlı ava aqşamğa açılacaq. Gece bazıda biri-birini deñiştirip yağmurnen qar yağacaq, saba ise yağmur yağması devam etecek. Künniñ ekinci yarısında yağanaqlar beklenilmey, ava arareti saba sıfırdan yuqarı bir, Kündüz eki ve gece sıfır dereceni teşkil etecek. Yarımadamıznıñ cenübinde Yalta ve Aluştada saba ve kündüz bulutlı ava olacaq. Tek aqşamğa bizni bulutsız kök quvandıracaq. Gece yağmurlı qar yağacağı tahmin etile. Ava arareti sıfırdan yuqarı eki, üç, gece ise sıfır dereceni teşkil etecek. Kefe, Keriç ve Sudaq şeerlerinde bütün kün bulutlı ava üküm sürecek. Künniñ ekinci yarısında qar yağması, aqşamğa ise onı toqtaması tahmin etile. Ava arareti saba bir dereceni suvuqnı, kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise sıfır dereceni belgilenecek. Canköy ve Krasnoperekopsk şeerlerinde bütün kün kökni bulutlar qaplap alacaq. Künniñ birinci yarısında qar, ekinci yarısında ise yağmur yağması tahmin etile. Ava arareti gece ve saba bir, eki dereceni suvuqnı, kündüz ise sıfırdan yuqarı eki gradusnı teşkil etecek. Aqyarda da avası bütün kün bulutlı olacaq. Saba mında da qar yağması beklenile, üylege yaqın yağanaqlar toqtaycaq. Bütün kün ava arareti sıfırdan yuqarı bir, eki dereceni, gece ise sıfır dereceni teşkil etecek. 20 dekabr künü Aqmescitte de bütün kün kök bulutlı olacaq. Qar kün boyu toqtamadan yağacaq, tek aqşamğa biraz eksilecek. Ava arareti sıfırdan aşağı saba eki, kündüz bir, gece ise üç dereceni teşkil etecek. Sinoptikler yarımadamızda 20 dekabr künü mına böyle ava araretini tahmin eteler. Daima bizimle oluñız. Körüşmek üzre.